أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pada surat Ibrahim ayat 22 Allah menjelaskan tentang pidato iblis ketika para ahli pura kiamat tengah kajilah so yang kata neraka dan so yang tamang syurga. So sebenarnya iblisnya adalah yang pertama yang maksiat kepada Allah. Gara-gara iblisnya sombong kepada Allah. Yaitu ketika Allah menciptakan Nabi Allah Adam, para malaikat dan makhluk yang lain dia sujud kepada Nabi Adam. Tapi kan sujud tepuk dhobak tanah, tetapi pegat penghormatan. Jadi iblis hanya sujud kepada Nabi Adam, bahkan merasa dia lebih raya karena iblis dicipta oleh Allah dari api, sedangkan Nabi Adam dicipta oleh Allah dari tanah yang lekit. Maka iblis sombong. Ketika haitim sujud kepada Adam, maka iblis Allah diusir dari syurga. Jadi ketika iblis diusir oleh Allah dalam syurga, iblis hanya langsung mentah-mentah ditebik dalam syurga. Tetapi iblis dipegat permohonan kepada Allah, iaitu 10 buah permintaan iblis yang Allah kabulkan. Salah satu 10 buah permintaan iblis yang Allah kabulkan, iaitu bertambah umur iblis hingga kiamat dunia. Maka Allah berterima permintaan iblis, dan selanjutnya iblis dilekeh bahawa dia akan digoda seluruh, iaitu keturunan Adam. Maka semakin raya pangkat orang, semakin le godaan. Termasuk yang paling benci iblis Nabi Muhammad. Jadi dia berkutubit iblis dalam syurga karena hana ditim sujud kepada Nabi Adam, iaitu perintah Allah. Sehingga waktu diturun ke dunia, iblis tetap difitnah Nabi Adam, iaitu dijak iblis ke laut. Sehingga waktu dijak oleh iblis putra dipegah bangkut karena zaman yuh golong gupurten Nabi Adam kuno ulau bumo nyo ungkut na lidah di pegah haba. Sehingga truk ke iblis laut dikun iblisnya, sehingga akan truk manusia, akan truk penghuni bumonyo akan di-drop akan dipaju. Sehingga para ungkut dipegak truk puman agarnya bek tak gede water agar drop oleh manusia. Hingga karena Allah Maha Rahman, sehingga ngecabut tu lidah ungkut. Sehingga ungkutnya haji dipegah haba agar bejit dipegah untuk berken bejit darat agar bejit water permukaan ia agar bejit ruh lam jaring. Jadi pada dasarnya ungkutnya na lidah, sehingga dicabut oleh Allah gara-gara dipatih haba syaitan. Ungkutnya termasuk yang paling buruk dari iblis. Dan yang kedua termasuk sombong iblis long ketika masa Nabi Musa. Jadi baktiron Nabi Musa gejak-gejak pas berhadapan dengan iblis. Jadi waktu berhadapan dengan iblis, tinggal iblis dia yang buat Nabi Musa. Wahai Nabiullah Musa, drone hanya siro Nabi yang berkalam dengan Allah. Uronyo memohon kepada Allah netayang apakah Allah diterima taubat lu. Jadi kesimpulan ni waktu saat Nabi Musa bermunajat dengan Allah, sehingga Allah Ta'ala diterima taubat iblis dengan jalan masa awal ji hitim sujud kepada Nabi Adam, maka jino ji untuk ampun dosa yang sujud bak kubu Nabi Adam. Sehingga Nabi Musa merempuk dengan iblis. Waktu merempuk dengan iblis gekul Nabi Musa. Wahai iblis, rokah diterima taubat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tapi dengan jalan sebagaimana dosa rawai hantim sujud ke Nabi Adam, maka jino untuk ampun dosa sujud bak kubu Nabi Adam. Hingga putra jawab iblis tetap dia angkuh sombong. Long kuat sujud bak kubu Adam. Dia masa hudi mentang hambutim sujud, apalagi nya hanali Nabi Adam. Sangat-sangat yang hambutim sujud. Jadi iblis tetap diputun ide. Maka menyeurung putun ide atas kebenaran pehun iblis.
Ya kan? Yang kesombongan iblis. Sehingga urangnya artinya urang kiamat sehingga ketika ahli syurga kamuri so yang tamang dan neraka kamuri so yang tamang, sehingga iblis di atau mimbar di pidato. Putra pidato iblis itu tertera dalam surat Ibrahim ayat 22. Wa qala asyaitanu lamma qudiyal amru, dan dikun oleh syaitan iaitu iblis lamma qudiyal amru, manakala diputuskan akan urusan. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala kali diputuskan urusan, nyo sehingga iblis di atas mimbar di pidato. Kiban makna qudiyal amru wa adkhala ahlul jannatil jannata wa ahlun narin nara, dan telah ditamang oleh ahli syurga akan syurga, dan telah ditamang oleh ahli neraka akan neraka, wajtama'u alaihi, dan ditetapkan mereka itu di atasnya iblis. Jadi ketika ahli syurga ke tamang syurga, ketika ahli neraka ke tamang neraka, nyodu simak pidato iblis, itu yang pidato Pak Syekh. Pak Syekh putra dikeli Pak Syekh, innallaha wa'adakumu wa'dal haq. Nyoka insaf iblis mampu pelom karena kau roh kiamat. Sesungguh Allah itu telah berjanji, ianya Allah akan kamu wahai manusia akan janji yang benar, bil ba'si wal jaza, dengan adanya urang bangkit iaitu kiamat, dan adanya balasan sesuai amalan, menyegot gebalah, menyebruk gebalah, menyegot tamang syurga, menyebruk tamang neraka. Jadi ketika iblis di atau mimbar putra dikun iblis, iaitu dikun para jamaah ahli neraka dan ahli syurga, sesungguh Allah nyokalih menjanji ke wa'adro kemandum, iaitu janji yang betul bahawa adanya uro bangkit dan adanya uro balasan amalan. Yang pidato iblis kepada ahli syurga dan ahli neraka. Fasadakakum, maka pada uro kiamatnya maka dibubutui ianya iblis akan kamu. Jadi yang awal jamun iblis diajak orang untuk sesat, tapi ba uronya iblis kai pembutui bahawa adanya uro bangkit dan adanya balasan. Wa wa'atukum annahu ghairu kainin fa akhlaftukum, maka dan ulun menjanji kun iblis akan kamu akan ku ulun janji yang waktu dunia, annahu ghairu kainin, sesungguhnya janji Allah benar itu bangkit dan balasan itu tidak ada ianya tiap-tiap. Jadi yuh masa hidupnya iblis dijanjikan kepada manusia, disah bak setiap manusia bahawa uro bangkitnya hana. Lagi mati mana ujung-ujung roh bilang kubu kabeh yang dikun le iblis. Menansi sehingga hana li balasan amalan god hana, balasan amalan rubi hana. Yo dijanjikan le iblis wate di dunia. Fa akhlaftukum, dodo dikun le iblis wate uro kiamat, maka ulun mukhalafah akan kamu. Artinya li iblisnya hypotesis sebenarnya hatta yang dikunyan. Tetapi artinya sebenarnya iblis diyakin bahawa adanya uro bangkit dan adanya balasan. Cuman dia menjanji bahawa manusia agar diingat nangan karena cap oleh Allah ahli neraka. Jadi diajak ngon iblisnya. Wa ma kana li alaikum min sultanin, dodo dikundam li iblis. Maka ulun mukhalafah wa makana, dan tidak adalah bagi ulun alaikum di atas kamu itu sultan, iaitu kekuatan dan kekuasaan. Jadi urangnya uro kiamat ketika kadih azib urang yang hana beramal, dan ketika dih nikmat urang yang beramal, nyolun kun iblis hana kekuasaan untuk lun paksa wa'ro, artinya abharukum ala mutabi'ati, ulun paksa akan kamu di atas ikut lun. Tonyo kun iblis wate dunia, kan wate akhirat wate dunia, dan tidaklah bagi lun di atas kamu itu kekuasaan, artinya ulun paksa akan kamu di atas ikut lun. Jadi wate dunia lun sebenarnya hana kekuasaan, hana cara untuk lun paksa berikut lun. Karena kan dia dakalan iblis baik takun diajak dihut yang buat keburukan mutine anu jaratnya dia dakalan hana sanggup punya hana izin oleh Allah. Jadi hana kekuasaan iblis untuk dipaksa untuk ikut iblis. Manggi masjid illa lakin anda'utukum, tetapi lun wate masa dunia bahawa ulun ajak akan kamu, artinya ulun seru akan kamu. Jadi sebenarnya iblis waktu dunia nyo hanya dibisik sahaja nyo amalannya kabubut, nyo amalan dia kabubut. Ya yang hana yang jalan jauh kepada Allah. Jadi hana kekuasaan iblis untuk diajak
dihutnya dalam keburukan, cuma iblis dibisik sagai beliau tanya. Maka duduk di kelam iblis fastajabatum li. Maka kata terima bagi lun. Jadi lun hanya lun bisik sagai, sedangkan awak roh salah awak roh pun ikut lun. Dah lun hanya kuasa untuk lun pun ikut awak roh ke lun, tapi awak roh sendiri yang istijabah itu ajakan lun. Menyemenan nguronya di kelam iblis para ahli syurga dan ahli neraka, fala talumuni walumu anfusakum. Maka baik kata celah hai mereka itu akan lun, dan celah olehmu hai mereka itu akan jiwa-jiwa kamu dia terima lun. Artinya permintaan iblis. Jadi uronya kun iblis waktu uro kiamatnya nyata mimbar di kun iblis, maka uronya baik kata celah lun uronya yang celah hanya drog-drog bahkan karena iblis hanya kekuasaan untuk diikut drog, tetapi hanya disik sagai, hanya tanya yang tak terima ajakan iblis. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi. Jadi uronya di kelam iblis, tidaklah lun itu dengan bantu kamu, artinya bimu'isikum wa ma antum bimusrikhi, dan tidaklah kamu itu dengan bantu lun. Jadi uranya hana lun haid do bantu roh tu untuk selamat daripada azab Allah, dan awak roh putih haid ga bantu lun untuk selamat daripada azab Allah. Menyemenan uranya akan iblis nafsi-nafsi. Lung awak roh hana hubungan dengan lun. Jadi pilih roh iblis. Yang kan baati dia sikit. Uranya loy pegah roh kiamat. Jadi tak di urang-urang kafir untuk beriman kepada Allah hana jalan li karena kabih masa. Ada pegah li iblis. Tun gini mati je taubat, tapi nya pegah kan mati dunia lawan tapi mati akhirat. Inni kafartu bima asyraktumuni. Duduk di kelam le iblis, sesungguh lun itu ulun ingkar dari dengan barang yang kata pemusyrik mereka itu akan lun. Artinya dengan pemusyrik kamu akan lun beserta Allah. Sebenarnya hawakkah watika sembah di dunia, artinya kah anggap lun adalah syarik Allah. Nyo lun sebenarnya halu aku wisit, cuma lun bisiknya agar nangan sehingga di roh kiamat. Jadi iblisnya diyakin adanya Allah, bahkan dia sendiri jamun tinggal dalam syurga. Min qablu daripada di dunia, artinya waktu di dunia iblis diakui sit tentang adanya syarik, iaitu teman Allah, iaitu iblis. Duduk kipan dijawab oleh Allah Ta'ala. Qala Ta'ala, berfirman ianya Allah Ta'ala, innal zalimina lahum azabun alim. Nyo akhir urusan orang-orang yang zalim atau orang-orang yang kafir yang ikut iblis. Sesungguh orang-orang yang kafir lahum sabit bagi mereka itu azab yang dipedihkan. Jadi menurut Allah yang akhirnya pasti terjadi bahawa orang-orang yang kafir yang tidak beriman kepada Allah, orang-orang yang ikut ajakan iblis waktu dunia, nyo urang akhirat adalah berempa azab yang sangat pedih, yang hana bandingan azab dengan azab dunia. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. Wa udkhilal ladzina amanu, dan dipertemukan akan orang-orang yang beriman mereka itu, wa amilus salihati, dan orang-orang yang beramal mereka itu akan amal yang soleh, jannatin akan syurga. Orang yang beriman kepada Allah waktu dunia dan orang-orang yang beramal yang soleh, ni Allah pertama dalam syurga. Kiban sifat syurga apakah sama na bandingan dengan dunianya? Tajri min tahtihal anhar, yang mengalir daripada bawahnya syurga oleh sungai-sungai. Jadi keindahan syurga yang Allah ceritakan bacut dalam ayatnya iaitu sehingga waktu dalam syurga, waktu saat ahli syurga kata syurga, yang sifat syurga di bawah di ikrum. Yang mana orang yang beriman dan beramal soleh khalidina fiha, hal keadaan mereka itu yang kekal mereka itu fiha dalamnya syurga, biizni rabbihim dengan izin mereka itu yaitu Allah. Jadi orang yang kata mau syurga berada dalam syurga kekal. Mana kekal hana tebik dia dan abadan abadi. Tahiyatuhum fiha salam, bermula penghormatan mereka itu
fiha dalamnya syurga, apa ni penghormatan, artinya orang ahli syurga tinggal merempat penghormatan dari Allah dan dari para malaikat. Wa fima bainahum, dan pada barang antara mereka itu salamun. Jadi orang yang dalam ahli syurga tinggal merempat salam dari Allah dan merempat salam dari para malaikat Allah. Yang ban mulia, orang-orang yang watidunya beriman kepada Allah dan orang-orang watidunya beramal yang saleh.